Suba mama, ndithunywa zingwevu ezazixoxa phaa enkundleni. Zithi mandicele ubiza umakhulu Teyasi nomakhulu Singisa. Hey. Sisimanga sento. Yewethu mfo, khawutsho, bafunelwa ntoni? Hayi. Yini bantu baza kuma ezinkundleni zamatyala? Hayi, akho nto ndiyaziyo mna ma. Kodwa ndiyaqonda ubana bakuva khona. Yho, hayi. Fumanani iindawo zokuhlala makhulu. Nasi nesixhobo. Makhulu Teyase, le nkundla ithi ngxe kuwe mntu omkhulu ngokukuchukumisa. Iintsuku zihambile. Bekumele ukuba usemzini wakho. Yintoni kanye lufuna ukuyiva mfana? Makhulu Teyase, nguwe umzalisikazi wala mawele kaVuyisile. Ewe, nangoku kunjalo. Kwaye ndandinosingiswa lo. Eke, khawuchazele le nkundla ke ngezigigaba zolu suku lokuzalwa kwawo. Yintoni kanye lofuna ukuyiva mfana? Makhulu, khawusicacisele ngokuzalwa kwawo. Bavela ngamininye nangaxesha linye. Uyive umfazi kaVuyisile inimba ngosuku lwesibini iqalile iveki. Kwangentseni ukuba andiphazami. Kwakukudala ngoko. Nengqondo ayisakhumbuli kakuhle. Kwaye bakhona nabanye abantwana abathe bavela kumolokazana lo ngaphambi kwala mawele, iintombi ezimbini. Khawuzame ukukhumbula laa mhla wokuvela kwamawele makhulu. Ndiza kuloo nto mfana, ndiza kuyo. Andithi undifunela yona? Lathi liphuma ilanga ngaloo ntseni yokuphatheka kwakhe umolokazana, lwabe usana luvelise isandla sona esi sokudla. Andithi kunjalo uSingiswa? Kunjalo. Kuthe kwakuba njalo, ndaqubula isitshetshe, ndawutsheca umnana lo kaCikicana. Suka ndathi ndakuyenza loo nto, saphinda satshona isandla. Bendisathini na kanene? Saphinda sabuya satshona isandla makhulu, wakube usike uCikicane. Futhi kwangentseni yakhona wabuya wabambeka ngamandla umolokazana. Sele imkile indoda yakhe ukuya kufuna amancedo emihlonyane. Kuzokuthi ngelixa lentlazana wavela eliwele sithi lelona likhulu. Utsho ubabini lona ke makhulu? Ewe, nditsho ubabini lo. Awusingiswa, akusekho namanzi nandiyoma. Khawuleza mfana, amanzi, namanzi. Ungancami xhegwazi lakwethu. Nathi akukho pho singxamele khona. Ithi chukuhle. Ahlabe khangele. Ahlabe zantsi wakulo Inzwi madoda. Izoza nomnombo wayo. Uyacaca ukuba nali iwele elikhulu. Caca nje ca. Mhlophe. Caca mhlophe wekati emhlophe ubaleka ehlungwini. Ndiyakuxelela. Hayi kunjalo. Andeke inyani. Into eyaba ngumhlola lakuba livelile eliwele sidlelwana likhulu, lavela ngaphandle kwengqithi. Sathi sithi siyahlolisisa, asafumana mne usikiweyo. Sithe sisemina lo mqa, wozela walala unina wosana. Kwalile xa lithi ukuthambeka ilanga, satsho isikhalo sikamolokazana. Labe seliqale kugqubayela ke nezulu phandle apha, lihlanganisana noVuyisile, babe sebegaleleka njalo. Undinike imihlonyane leyo, saseza umfazi lo wakhe. Sekunzima ke, siphuthuma sisenjenjeya, labe libaneka liduduma lisenza loo nto phandle phaya. Wabe naye umolokazana ebambeke ngeyona ndlela imangalisayo, sisithi uyatshaba. Wasihlaba kakanye isikhalo sakhe, wathi ekusihlabeni kwakhe kwaphuma kwavela uphopho womfo owathi naye akusitsho esakhe isikhalo. Zathi qenge ezo ndudumo nemibane. Lavela ke olusana lwesibini lunale ngqithi. Utsho undimangele lo ke? Andithethi ngamntu umbi mna. Ndithetha ngowele. Undimangele lo wenu ke. Makhulu, batheni abafazi kule nto, xhegwazana lam? Batheni kwabezawuthini? Bevuyele kuphela ukuzala okomntu nje. Abafazi njengonompempe basoloke bedwekesha yonke into le. Abatshongo na ukuba liliphi iwele elikhulu, ileliphi elinci? Ungxamele ukundixaka lo mbuzo wakho. Kuba kaloku bayathetha abafazi. Kuba nangoku yabakho ingqumbungqumbu enjalo. Bambi besithi ngulo omkhulu, abaye besithi ngulo wabo. Yuheha ke. Ungadinwa mvulana omhle ngxe. Ndidinwe kungoku. Kaloku le nto yeli tyala intsomantsomane. Kufuneka ke siyiphandile ukuze sizokulamla kakuhle. Kude kwathini abafazi ukuze bayiyeke le ntetho? Usakhumbula wena makhulu Singiswa? Usayikhumbula le ntetho? Eish, andisayikhumbuli. Abo bafazi ke mntanam banqandwa kwandim lo kuloo ntetho. Kuba ndisithi bashoba ntonina ukumisa abantwana bomntanam ingekafiki imini yobaziphendulele. Bashobani? Kuba nangoku ndithi kule nkundla ze nihlabe nikhangele. Kuba lifikile ngoku ithuba lokuba la mawele kaVuyisile azithethele. Isono sokukhula kwabo kunye ze nizosixhoma pha phezu kwam. Nibayeke oSingiswa. Abonanga nto. Kunamhlanje nje alukho uxolo kwelakhaya. Ngaphambi kokuba ndiyokutshona emangcwabeni, ndifuna ukubona uxolo phakathi kwabantwana ababini. Avakele amazwi kaMvulane. Intliziyo yakho mayingakhathazeki. Ungakrazuki umoya wakho. Aba bantwana ngabethu siyabazala. UVuyisile ubashiye ezandleni zethu. Le nkundla ayinazinjongo zakuluchitha usapho lukaVuyisile. Xa sisenje nje sizama ukulwakha. Enzwe madoda. Bangakhuleka oomama. Ingaba kanene lo mzi kaUvusile wawukhuzwena? Xa ndinokukhumbula kakuhle, lo mphakathi uwe ngeza zithuba zeladuli lemfecane. Naxa kwakuyokubikwa komkhulu, akuzange kuyokukhuzwa ethoboshane ngenxa yexesha elibi. Oh, nanku uMampandla, usizana lwabantu. Aze uyithini le nto yabantwana bakhe? Molweni bethu ekhaya. Tyhini molo sisi. Thatha nalu ufele torho. Uzokuhlala apha phantsi. Tyhini, nivuka njani na sisi ngaphesha komlambo? Hayi, sihamba nazo bethu. Akho nto Mamvulana. Ewe. Nivuka njani? Siyavuka bethu. Oh sisi, wangathi akuphathe kangaka uhle nje. Yintoni? Yintoni sisi? Hayi. Sisi, Sisi. Ngabantwana mamvulane. Yinto endiza kuyithina le bethuna. Sisi, musuyenza loo nto. Ufe bani? Ufe bani? Hi sisi. Musulahla ithemba sisi. Ubhuti Vuyisile wabashiya ebaqeqeshile abantwana. Kwaye kuzawulunga ekugqibeleni. Mthembe umdali wento zonke sisi. Tyhini bantu bakwaQamata, yinto enza kuyithini le? Sisi. Usuyenza loo nto sisi. Akuwedwanga kule ntlungu sisi. Izinyanya zamanzothwa namampandla zikujongile kwaye ziza kuyilungisa le ntsomantsomane. Oh sisi. Ndithini? Yini sisi? Ndithini? Hayi sisi torho, ulahla ithemba. Ulahla ithemba sisi, mthembe umdali wento zonke. Yini sisi? Hayi, hayi mamvulane, anditsho ukuba andimthembanga uSomandla. Umphefumlo wam wenzakaliswa kukubona abantwana bam exhwithaxhwithana, mamvulane. Oh sisi, oh sisi. Asakwaba uwele ebemyekile ubabini kulaa nto akuyo. Ngoku ndikhwankqiswa nakukubona aba bazintombi ukuba nabo bangene kule mfazwe yala mawele. Ubani? Unozici? Uphakiwe, uxambulisana noNozici. Ngosiwa kukababini komkhulu mamvulane. Ndithini? Uthini na ngoku? Tyhini, bajongene ngezikhondo zamehlo abantwana bam kulaa ndlu mamvulane. Ixhala lam linye ziziphumo zeli tyala, ukuba apho siphume khona abasokube baphinde babuye bajongane kakuhle abantwana bam. Mamvulane, ndithini? Baya kuba bazalwa nguVuyisile, ndifuna. Khawutsho ke mfana wam wele, usunduzwe yintoni ukuze uthande ukuba le nto uyizise emthethweni apha? Kungokuba nkosi ndithi kuthezelwa yile nto yokungavani kwam nomntakabawo ubabini. Ze kuthi kuyo yonke loo nto, zonke izinto zisuke zibe yindindi. Ndiye ndaqonda ke ukuba lo mcimbi manduzise apha kokwethu ukuze ndifumane isisombululo. Phofu ukhe wayithetha le nto kubabini apha, wamkhumbuza mhla ngenkwili, wambonisa ingqithi le wayifumana tanci wena kunaye. Ewe nkosi, wonke loo malinge ndiwenzile, kodwa akho nto ndibuye nayo. Ndithe ndaya kwaSibonda kuba ndibhidwe ngulo mcimbi, kodwa nalapho ndiye ndabuya nembande esikhova. Isigwebo sikaLucangwana usidela ngantoni wena mfo wam? Le nto inje mhlekazi, kokwam uthabathisa wena lo mhlekazi asinguwe umntu wokugabulela umphakathi izigcawu, ngumphakathi ogabulela inkosi izigcawu. Nkosi, kutheni na le nto akuthi umphakathi wam andigabulele izigcawu kubekho ukuxakeka kangaka? Uyabhuda, suka apha, uyabhuda, ubhibhidla nje amazinyo mfo wam. Isandla ndisivelisile ukuba ndamkele isiko tanci. Ndithi nkosi, kunani ukuba kuxakekeke kangaka apha emthethweni? Mhla saluka, ndaluka tanci, ukuxela kanjalo ukuba ndim inkulu. Tyhini, ndandikhona ukwenzela kuloo nto. Yinto efika ibe nantoni ke leyo? Ithi khaninike imbeko nenzolo mawethu inale. Phabini. Khawusichazele mfana ukuba ingaba le nto ithethwa ngumntakwenu lo injalo? Khona laa nto. Yiphi ke nkosi? Le yokuba isiko lolwaluko walufumana tanci kunawo. Ewe injalo nkosi. Kwasuka kwaphazama amakhankatha neengcinga. Tyhini, yinto efika ibe nani ke leyo? Uthi umbuzo wam, yinto efika ibe nani ke leyo? Yini le madoda? Bathi umkhombo ubhembesile mfana. Kunjalo njalo. Ndiyakuxelela, ubhembesile. Kunzenyana. Wawuzala umnombo wam elitshile. Elona lixa lokubalisa leli zidwesha. Elona xa lifuna inkonde leli. Akukho sifuna ukumona kwaba bantwana ngabethu siyabazala. Juphinda. Khaniqhumise inqawe madoda. Nidlane indlebe. Amawele siyawakhulula wona agoduke. Ubuya eve ngelizwi elivela komkhulu. Sambe. Asanzala. Ngidlala. Intloko yam ingathi yaqhekeka. Ezingaka iintlungu zentloko ndazigqibela mhla ngombiko kaVuyisile. Zifanele Teyasi, nemini ibinzima. Yenzwi madoda. Uxela unyoko siphukuphuku ndini. Khawume bakwazi de simamele uba bazawuthini na. Shiya ezi zinto ezi ziyakubhida ingqondo ngembudane leyazo. Tyhini, bangayixela into ebebeyifuna kwelaa xhegwazana. Ombhalisa izinto nje ezijonge amawonga neenguqu komkhulu. Bayalazi phofu ityala into yokuba lixoxa njani na. Khangela ke ngoku, bashiyeke beziinkuku ezisikwe imilomo, abayazi nokuba mababhadule babheke ngaphi na. Hey bawukazi, kutheni ngathi ungakubuze nombuzo omnye phaya enkundleni? Hey, yini nyana, ndingathini phakathi kwezazimuncu? Ndingazibona sendingomnye wazo nje namutha. Hamba sambe nyana. Tyhini. Kundla namabandla amagcaleka. Elona xesha lifuna inkonde leli. Xa kulapho ke umntwana enkosi uthi make sibhekise imibombo elizweni. Ekuthetheni ke amaphakathi aye acinga ngokhulile. Umfo kaMajeke. Unqaba. Umqwambi. Madoda ngade sicanda imilambo engaka kodwa ityala salibona apho lingawela khona. Sizwe sikaTogu sikaKhawuta. Andizuwenza made. Elam lelokuncoma. Elinyathelo lithatyathwe ngumhlekazi uHintsa. Zanzolo. Zanzolo. Lize kakuhle lidala mntana omhle. Intle into yokuphicothwa kwento xa ingaziwa. Kwenza umlando. Kuzokuphuma umthetho. Ngoba isizwe esingenamthetho asinto. Ndikhuthazeka ngakumbi leli nyathelo lokusingisa imibombo enqabarha. Ukhulile lo nithetha ngayo. Uyise uMajeka. Ndandisolusa naye ibhokhwe ndisekuloo mhlaba wasenqabarha. Yayilinyange lamanyange. Ndoda amadoda. Nguye wakhulula ikomkhulu. Mhla kwavela ukunene ngophalo. Nantso ke zidwesha. Xhobisana amaphakathi eze nokhulile. Amadoda nini aba unento zakuthi, unento zakuthi yini nibuyile wilizeni andirhabule kule ngqayi yam ndizonwabele ngayo apho inoba nifile lelanga. Uyawuthini ukuthi sivele wilizeni mfondini, sawubona uba sibile izithukuthuku sisihla sinyuka leli tyala lamawele. Loo nto sendide naphila namathonti bobo bubhanxa. Sigwegwe, thetha kakuhle mfondini, apha sizokulungisa izinto zemicimbi yekhaya. Kutheni uzibhudela nje? Ndibuvile obo buvuvu. Ubethise ubhukwana. Ngomkhulwa wakhe uNdlomboze wena lo. Bethelwa ntoni ubhukwana? Ethetha inyaniso nje. Nixoxa imini yonke nje. Nixakwa into elula kangaka yamawele. Leli pheli bekufanele uba lifile. Sokuphambana Sigwegwe. Apha silungisa izinto zemizi kaPhalo. Ningayiqala emva nje into. Nayikha siqwini. Liweze. Impazamo enayenzayo. Nina sizwe saseThoboshana. Kukuyekelela amawele. Akhule ndawonye kwasekuqaleni. Musani uzenza imfama mva nje. Qalani izenzo zenu ezigwenxa. Nenze okufanelekileyo ke ngoku. Ikwakuphi ke oko? Sigwegwe. Kwakuphi oko? Gquzulani elo kwakufuze okokuba lalihanjiswe mandulo. Iphele ingxoxo. Nalo ke Sigwegwe. Lilo elo. Bhukwana. Uthetha phi wena? Thula Bhukwana. Inyaniso. Thula Bhukwana. Buze. Sufundeke lapha. Kuthiwa ndiyamsukela. Khuluwa wena. Uyabhuda wena. Kuphela. Uyabhuda wena mkhulu. Apha ngoku sesiphila kumaxesha okhanya nenkcubeko. Siphila kumaxesha okuqonda okulungileyo kongalungileyo. Siphila kumaxesha walowo osenyangweni onguqamata wokhokho bethu owayekho kwatanci ongulowo uza kusikhupha kumaxesha obumnyama esiphila. Uyabhuda mkhulu. Kwaye nangoku simthembile. Simthembile uba uzasikhulula asisombululele le ntsumbantsumane. Nangoku ityala lamawele. Nangoku ngothando lwakhe. Nangoku. Mina akuyazi nawe loo nto uyithethayo. Uveveza nje amazinyo kuba ulwimi lokuthetha ulunikiwe. Akuyi kuzenza ingqondi uvele emva kum. Kanti zikhona ke nezi zityhifile iinkulu ezihlele ukuphicotha nje kukuba zona zavela kuqala, kanti azazi into yoba zazigabulela thina zingqondi zigcawu. Ungalitsho nje ke wena Sigwegwe, eli wele bekufanele ukuba lifile. Singathi icebo lilele kwalapha kuwe. Ndithi gquzulane elo kwakufuze ukuba laligquzulwe ntlandlolo. Nisuka nicikoze kakhulu ke. Nineenkani aniva. Nalahla amasiko nezithethe zenu. Nibe nisithela ngokhanyo olungabheke ndawo. Nisawukha niyibone ingqumbo yeminyanya.